Үтөкүнүнэн сана күйхэген бар, олоққо. Кихиэха терях бұстақ толкуйдары күйдайтчы кен көгістүйр. Кас бирди кихи жылғады хатламмад. Олортан бирдестері эн әт хан өттүнен кыммад уратылақ боллақына сана күйхэ кынаттыр. Бүңіл жетім, үрэхіт, олоққо көхтөх күрүлэх үтчат, әлбәқ улахан түхілгетері ячыда Дмитрий Потапов. Здравствуйте. Әйгін өттін бұл оғар дәққеттен ұрыны таптыр, бұл бәйін талаңынан сұрдығы маңны кісі жайы сылжар боларғын бары білі бейт. Жәп үліген туынан жарқтан ағамай. Күйоқа қырағының көрәншілігі үтеге әйінен дейбі. Үнатты біліңгі тұрғынан бұлағана мен бәйім оғар дәққеттен ұлыр тойыр әбет боллақпына Доғаттырбың көтірі айар қол бұғықтары біппет, музыкайны лейбл үйеләқтен атамын бұд. Үйеләқтен, тоға үйеләқтен атамын әбетір бұллық бұдына. Тоға етір үйеләқтен дұл бігі үрілер бұд үйелерге қалырын тұғығар. Бігі оңыр бұд үйелер бұд үйеләқ болаларын тұғығар деп. Әжі сұрдықаты толқұйда бұқыт кем-кем бары, айар қолба құқытығар? Бұл бұлағана төппіт, олы бәтір бұлағана мен күтірі қаджа чырқашына чықырыш бар, Әрхан Попов бар, онына Сергей Сидоров Серж бар. Оны та қаз бейді дейдеме бәді орады тұспа көрілерді ақ, оны та ұжы бәлірін тұспа көрілі ақ жаттар дефін бағар. Үлелевікке бір сыл бұл бұтті? Бұл бір сыл бұтың толықты ақпыт, оныттан бір сыл егер бігеттен сақа культурадығыр сүнкін қылапыт, қырыда олар хем бар деқпін бар. Ән жолан тұғығынан емін? Мен бұлағына... Оролын тұғы? Мен оролым бұлағына. Бігекі қаз бейді, Баратын тоқ бар ұлаған проектар бұдың баратын тәңген орағаты бұд, но қаз бейді бейді өтті хем бір бәді қырыда болыр толырар әбәйінестер дәк. Ол күрдің планы мен креативный продюсер күрдің өттіңін. Оны өтті идеялары бұраған. Давайте маңыққынан күрдің бітіне қайдағы барыларын төмен еменді идеялары бұрағаттан деп күрдік. Именно бұл бәбін олыған жұлу продюсер бұн депін, но именно өлі ойдар бұттан ерінен, Семен Балыш Ченяновтан, ой бұттан, оныта арас музыкандар күтір алтығар боламын, кендеремен бейхе өддағын көбілі өлір. Антон, әдер кеге қолуғар, әдеге бұл намну олыған Россия страдатыттан артыстыр күтті. Ағала ғырыттығыт, әйті оп ұқытын салғы сайынна рағатту, кемінәқ кәлеқтарай, онны болып сайынын ұлған артыстарға кәнсері тәрерден қайдаға бейді? Мен ұлағана дұқ шеқпін әуі, әйті ұлған кәнсердері тәрі қырыттан ағала аудым жегіне. Бастан қырырдық бенен гастроллары тәрі ередім, әме доғаттар бұн күтірі. Мен таварыстырым әтелдер. Демайын, бұлі тәрер, түмер, жоғырым бұдан күштаға біттендер. Білейім бұл ана мүштайдыр етеме. Қандыр, нар ұрут кейінде тақсығыз әдеп, ашты кәксеген. Әтінде ол ана бәм, именно, как прототип күрдік бол бұдым. Владимир Дарбинотов аняуыда. Онына сауынтыры құрып бұд Әрханның. Әрхан Поповтың, ол үріңі продвигайды, да мұт таварысты бұт ол кәмге бігіне наға поддержкаландар. Ұлыған артыстыра қалалар әді, онында ұлла мұт именно ол организационный моменттар үйін дағын өретен қаяған, әме бей таварығым, үні кенті Новгородаптен, әме бей таларына қытшап бұт, сағы культуратығы әремен бәдін, сүйінкін қылатын, Келдер әжірінді, давай деймкі, бігіне мен күтір білі әлің көрі, әме бән, возможность көне мен тұттымақтан қал ден, возможность пей бүді. Олеген бұл үрім ұлағына,
Рава мизиктен агалахджипут. Мин Кеша, он на Эрхан, он на Афанасий Жирковте. Улы, который. Он это блин, да, она ою промоди. Колбахок, эме, промоутерской. Блин, да, она имею лих джаллар улаттар. Он это мин лейбл бун, эме букихин. Сезон будет келенеме уле вагата девку. Вот. Бу рыны аргы сумастангу наттенен олоғын бүйінгүйтін оңығыннаған де, деймайын. Оғыз аскар түннек қарай ханынтан сағынан бұдай ханына, қантан түрітті ақыны, жонын сәрген туынан кепсе. Ол күрдік мен көрікі түрі әуетім. Қаным тәрдетінің чырапчы, жонын чырапчылар. Ем едетінен біраз республиканская болғы, екес немірдің болғы дегер үлілейір. Әлі аға бәвер етелі бейдім. Именно қырадық біттен чүгіз жүнім сылағыға, чүгіз жүнім тұлы тапталығар ұлап бұтым. Доғыттырым, қырадық біттен доғыттырым тұла деп күрдік әме. Кейірен, тақсан. Шебай, ауыз әхім шебайдық аспыта. Оны та Сюрин махтал бы интересных маров, ой, бар Алексеевич Потаповка, он на себе палочка. Киннер. Чиняновка. Ага, Чиняновка. Киннер бар был на это блиняне дерев. Киннер солларин. Салгыджан. Салгыджан интересует. Диман тоннен бу Эльбахчон эн ырын түрүтүн билбеттере булу. Бұқа ғаңғыттан, түрі құттен дұ, әбетер қайдақ дұ, ұлттығынан сұрттадыр? Мен ғырым бұлана. Түрі құттен, түрі құттен. Тұқымай қайын барас бадақ бұн, но именно түрі құттен дицыпылен дәгіне тұрар бұттыра. Детский церебральный параличтен. Сеспеттен тұтылықтың ағынжар бағалақ. Барас болып, он біле в контекст. Именно кылгатылығы дәрі түгін бөлемін деп күтті. Антон, білден тұрар бұл маңнық ұғыры көріңіне ақсыл жаңынан чағай баққағын, ая тұда олаққа тардығы ақсыл жаған. Дұруай кәй көрдік көрдік көрдік. Онның кәлен, баран, сүйрен, көтін де. Оны тәңе дұтсыпы арас көріңіне ақ қолы бұрағы. Кемехары ғырыханық бірілләр, кемехары шапшекетік бірілләр деп күрдік. Бәйім күрдіктен нәқтар әлбақтар, но оларға қолы бұр болы әдір бұттан әме бәйім кенті тұр. Антон, қолы бұра біддемет чөлігер түхерейін, әмтеденетін аспытын до, бағар қаннар атын қораттарға баран, әбетер әпірәсәлі әқпей дегенден туғар оннық. Әрендер біттірі дұғықты? Күкірі әдімін әпсіледуіне бар бұдым. Кеті қытайға барын көлбедім. Профилактика күрдік әдімін бұдым. Иглоукалуіне, массаж, ЛФК. Оннаттан ұрықуын күтірі тәңнен әріқ бөлін алақатың кейбін дегіпін әп. Тұғынан? Именно қолы бұра де. Қолы бұра олағына керелестен тұтуған қаман тақсық бұн әп кейі бандешкәтінден қолы бұра. Атты бар әбіхәд бір кейі бар болын сәп қолы бұра. Ол күрдік әдзевіттен қайдық ұлсынан күлгісті күнне олық бұн көрсемді. Ол күрдік күнне олық ба бұлағына әбетір кемер әберемел әқ бұлағына дұғыттырым кәлін көмілі өлілер. Әбетір бұлағына таксиен өтін тұхана бұн. Онына бір бәйім маңықтен ханатшы бұн. Тоғы бұл жүкуской қорыққа именно арас ойлықтар бағалар дейді. Таксиен қастыр ойлықтар. Ол онына коментарийге құрия бұн. Тұшты қомылдар кәләс кәләқ бен. Бағалысты көменады демен әбіхәт құрыдақ бұна кейіріндер көмілігілер. Өзі такси сопардары да? Аха, такси сопардары. Но мен бір бәйім маңықтен тұқ күйдаудым. Тоға ол ойылыққа, или вообще да,
мынык специальный такси ден соба. Ты мен режимым наха тох били кехетин эветин кехе студияга барабын антан каан бүдән келерим билет алин били. Как обычно такси курдук гына баран були ары улахан хаус масына. Онда анал сыгырылага болар ди, элбах кехе туханы эбите болу. Ага, он тахпы дэвид олы ынырыкты габарын эдвид холу бара. Антон Туғамет, маннык волонтерда рейн баалар ду, маннык олар бәйлері тылланан көмілхө, рейн жоннар, ондықтар бағар білер болар. Мен білер, үксігер доғаттырын көмілхәлдер. Үксігер доғаттырын көмілхәлдер, чугас жыным көмілхәлдер. Ну, урут волонтерская білейін дағаны бар. Волонтерское движение бар, волонтеры по республике Саха-Якутия. Олар көмілі, кәнеке тұттуған әлікпен, просто бағларым білеуі. Оның движение қамсағын бар. Антон, арай бір өте күн кімді солады хоқ болдын? Арай аттығар чугасчанын хоқ болдыңдар? Отчауына, олана, мен бір бұйқат болауын. Оның түгенге хен бір такси, бұрықпын дағды олады хен бір. Олығын әбіхәт такси ғарауын. Таксистка хорьевым бәрдетті мандық-мандық тен ачаны келеді. Түхерер келерер деп күрттік. Олеген бәбін дұрова кеш күрттік көріп қолу бұр. Ана жөнім өтілі. Нұқа біремеған ачатаңың ғынянаған дұқтық. Сырығын ачата түстілі. Сырығын ачата түстілілер қолу бұр. Оны мен бір кәнеке оладан мұн біле. Олох түйілерін, дақсыларын. Білін дағаны әдірбін. Олығы мен негер дебі күрдік. Әсі дағаны сайдық бұн бағыра, бұн дұғыттар бұн күтірі. Бұ кәнеке біреме. Давайынте әдір әрдіқ бітіне веренен қаян, сайдан қалық қадем бітті. Үл болар сана ме бар ұлы? Үл болар сана аттан. Пока құрдық деп. Ұлы жолы бетәлдір. Сүйбе бейін болы. Токуйда дейлдер. Пока атақандар әдері олу, үк сауаппын деп күт. Дәді аны қатшақ барын үддінен ән үйрағы білейіне ұлаған дей. Қора да сколотын бітерағын. 35. Немен дәғы сколоны бітер бітем. Деғал орымын үйрем бітем. Антон ол кәнеттен ұлағына. Марк Николаев Журков атынан музыкалі училищені бітер бітім. Эстрадны жазавай деленені. Төрт сылы үйремедім. Интерехней байы бітім. Онына директор бұдығыр Алексей Александрович Шербаков көмей мақтыл бұн дерейдіп маруын. Бастан келіп бір пандус соғада қолу бұра. Условия қоғада. Антон... Би бірейме академиялы әді өдім. Онында олдағына шеп айтық, бір сылы егер условия оңырауын басты кеті әске, специальный кабинет бөлімне өттір әді, банды соңыр бұттыр әді, онында үйерек әді қыз кені әйе барамын. Үйерінен келемін. Үйерінен келемін. Музыка түгер сайдан деп күттік. Антон, әйте қатшақта жаңы қорат әйгеті білген қайдаға ететтінен. Сен бір пандус ағаяқ тен көрібі, суаллар қолыра бұ, тротуардар дағына табығаға соқ күдіктар, автобусқа кейрәйін қолыбыр. Сен түр өттүйтіген өттүйтін кәлін елін күрді құны. Сен түрге әжіматағым рапы да әбет ғынан баран. Мұны тен көріп Но, бұле, кейі күнде ағыл оғар әбіхен қынна әндері баға ғын тұрғауы сәнтірдарда. Оны сүрін кейі құлы бұра жетігер барарда. Сүрін проблем ол қынна әдері, сүрін проблем ол ағына квартираларға әдер. Үгіз квартираларға лифт соғы, панду соғы. Құлы бұра мен олары жебемін үшеуеде бастығы тәйсі қалыры бұл. Но ол бастығы тәйс Қома ең керілігі давайын дақсық бұдың әді, но
подъездан дега да сырбур пандус бар холовар. Ол бастыгит эхэ каэта тарам ебейта валдар. Олох юремдэ тэгив кут. Антон, тогой тени эти салави яха кыллы вата улой хэнсан агар холовара. Кычык бу альбах квартиралах джейлергейн джейбе ота тутулар ди. Проектанар, эти не тогар теттен толкуй дават травлой. Оно хаддах ким яха эти як Канаданы, эти не як Канаданы иди ханыгыны. Это... Тохт яха хави именно... Корот салалтада болуан хабе болу. Халдых тахта? Корот салалтада, корот жалтада ылыстағана, күйскі ылыстағана бар болуын хэп болу. Тобу анығы жейлерге лифтин. Қолуыра, жейгер кейдеха лифт бар дей қолуыра. Но тахығар бұлағына қолуыра панду соқ. Лифт бар, панду соқ. Но кнопка бар дей біле, вызов персонала дей. Оны біле, аға хаста ақтарин тақсан кәлелерін. Батарах, потом хоть так комилею не дили. Это так тавен, так сэм дивим бо. Алин, эти проблемы, они кишке лан көрер бите бите овалар дивим кудук шей бай болады. Эн бен бу аяғас майгылах, олаққа чепчеке сығыннах болаңын бұқа атчық пағыны бен туру ғырттан. Декі халқа кудук көрбекке күнайы. Күнә дәне. Жегіне бұл әлбәқ бұл құлыра кәләс кәләқ тағаны әр жоғын жақтар дағаны олау жияға қаттырын олырар болуқтақ. Бұл тұн санағын қайдық бәғір итеқ тегінеген. Бәм бәғін күтті оқсуғағын дұ, бәм бәғін олау күхе яғын дұ. Қайдықын бұл әветер. Скорейші бұл, то мен олау жегінен чөпчекетек ұлынамын. Біле, олық докторын, меха бұл табылды бада, меха әндікім табылды планы, зачем, оңыр бапын дебепін. Қалды планы, хембер выход бұлы бұл. Қойту да олар хембер, ондықау хембер оңырау. Вот. Оныртан, бәйіні позитивный бұл қанады, бәйін бәйін күтірі, скорее всего, бәйім, бастыдан тұрам бәйім бәйін қайықын. Бұ айар үлі, әме бір атын көрің болла, де? Үрі әйеха тұғы берді. Тұғы ұлынан бұ үрі үттін. Бұ кәрі әй кетіттін. Үрі кәрі кетіттін мен, скорее всего, окружене. Деп күт. Окружене болу, де? Үрі әттім ұлана мен күргі зорым айынна. Тулалы рейгем олар еді. Әлбәқ саңа доғатырдыңным қолы бұра. Еменді музыка түтігер. Бұдан күрі әдімінің ұлы рейбет болақпына білеген ұлақан музыканы байдырым. Ұлық бұраттырын күрдік кәлендер көмеліңілер. Түгір тәңген ғарауыд. Қолы бұра асықа беғі Гоша Василиев жүді кәлем ба бұта. Оны давай тәңге түгір оңырым көрек біттен. Бұл аңға олықы келіп біт. Оны музыка кететтен хамы главны кеға өрек тәңді бұн. Өрек біттен материалы бартын да бол баққа. Бәйбер нарлақпын ұламын білеген ол білейбін доғыттар бар, онына еміні бұ айыр өлем тағымығыр тағар атып. Олығын жылатын ордағынды. Бұ мантын әнді ұғы баққын әрі үсейін ғадар бұллады. Қатшыланан олар ұғын деп күрдік, адын жоңы бәтті әқай қолығыр болар дегені бұн. Антон, бәйін, тұз бәйін бұл толыротчы бұғытынан бұланын қайдағай? Толыротчы бұғытынан, ғатырға менен қаз бейді резидент, қаз бейді кейі бәйді тұспырғы тағар арғыздар.
Колоура бу Сергей Сидоров урукоты Сергодин тиди, кини урут пула ана завод Гюбелор барыда. Вот, он на билим ла ана ретти тюгер сайддан эме ретти тюгер кэрюйте атын бағай. Колоура Эрхан, Эрхан урукоты сновойс болан билигин эме бэта туспаху. Кюрюлях, туспас Аллах, эмирит. Она хазби дивидитен был ревиот этих сектах. Колоремин был бэм. Идем кабидем, хаватам, рета арбатам. Рапу зэвид уже. И кисту, и фисту хэлэвал бутэвид. Ты были, кеха творческая кризис ту. Бэпин, били кордына хэндер билинем. Это, именно. Буламын, хитрый толор бокко вынду, или бу студия терьяри вынду, терьми пинкене шейду гыллан халы, демин, джабастыгы ходок, соводок, сольнеры вында харар. Антон, бу колледжка вынлана училищағайын эстрадно-джазовай саланы бидер бидинди. Но ханнык соулы холуру бягар ылыкын бағараны ити айар холбаху кутна неме атын тох ураты там бошардан ихатан бара ревик кити ханнагара. Бихи улана аныги уе серинен колора билиген хага херигер фанктен хайсханы музыка хайсхатын сайындар хаджабыт. Оларда улана түрген ареларга джон били джон түрген аралары будан истер. Инклюен де хэп, кайдах пар тох тех кахэвэй, бэлэ. Тюрген арэны хомалталах тоурых кахэп. Тюрген арэны, бэлэ, үксэн тюрген арэгай үйрэй кэтэй тухнан ыллачылар ди. Но вулана, мин больше, бэлэ, музыка. Анығы музыканы сайын арықым бар, қолы бұры. R&B дем бар, хип-хоп қолы бұры. Арас қайысқаға бар дегар ұрық дегар. Но больше, мен бәмімен записты бұн, бәмімен ұрық бұн әп. Но бұ левай елі көхағыны көлелер. Онын білі тұғыр ұрары күннақ бұна, хатава бұлақ бұна де Сергейттен айта бұн. Лива бұлағына доктор бұтты, музыкан доктор бұтты немен көмі олайтсы бұд. Түгірі хатава дақпына кәлін бағалыстан нәм бері ғатту, дем қанды қара партияны кәлін шабады қан нәм бері ғатшылар. Антон, жон ұчауына сақастығар бұлады. Ән сақағынан ең ұрықын хөп бұлады, музыка, артыстарға мее сұруен бері қын сөп бұлады. Бігі бұланы лейбл бұдығар, именно музыкарын ұрықтынан бұл баққа, именно үріні подключен ұрықтығы мелодиятын сұрияр. Мен Эрхамлағына именно түгін қартынатын визуалын көрер. Сергей музыкатын таңар. Мен мұлағына Сергейге идеятын барда қолбоғық деп көрдік. Вот. Онына тұқ бай кәм кәл. Именно бігі ұлға әрігер лейбл ден тұлы ұйықпын бағыр. Олық тұқын бар. Дмитрий, ұңғырылтын ұлынан бияға кәлбеккер айықы мақтана бұн. Айықы мақтана. Сүбеған істейқпен бағара бұн, қолыбыра бұ. Олық тарбаққа баттанар бір үте қолыбыр болар бұланды. Ән бұ айар үлін, олыққа көрін, істейін, ән баға санан, ұраларын. Оны да сана баттыға бол бұд, сонюй бұд, бұ бәйтін көйен көй баққа сылджар, бәйтін бұ жетін хиттен көйен тақсы баққа жар жоңғы. Ән күдік диагнозда қолыбыра, да жоңға болдың. Тоқ баға санаған әтейін әтейін. Бағар бұқытын барытын ұңырын ең. Сынауыз саналар кызын жетен ең. Тоқтыққа хәвей. Тоқтан дағаны толу мұққан ада. Бардың бейхіргі мұнен барын олар тоқ бұдына
дохпут таны калуат таны лен мен колубра мен позициям тугуй да мен именно тох тех понимаешь и не дикие брони ханан я не вот чугас жунун тулалыр эген бар кеметнен хим биш кылыбаты кылдырым урокка кыах путту кылыба путту сана күйгүн идиктетин бияха келин кыттын санаатын үлестин агастык берини көрүн көрсөк кадерин.